Tima. Pwy wedi oedd hwnna? Cofio mewn nuts mewn fan hyn. Yw'r bocs gwydr yma hyd yn oed yn real? Nadi. Nadi. Ond mae e. Peidiwch â thwyllo i chi yna. The glass ceiling, the invisible barrier, carch ar y wydr sy'n hun ag amser ei hun, wedi lladd ein hawliau a distewi ein pryderon am gymdeithas ers canrifoedd. Ac mae'r gwydr yn afiach o glir. Bron i chi beidio ei weld, ond dim ond i chi gymryd un cam, ychydig yn rhy fawr. Ac mae'r gwydr yna. Yn fyr ymweledig. Yn i'n atgoffa mae byd sy'n ffafrio'r dyn yw hi. O hyd. Ffafrio'r dynion? Whoa, sorry Evelyn Pankhurst. Didn't realise we're still in the last century. Ni yn 2021 nawr, ti'n gwybod? Odd yn dywe. Sut mae modd twyllo cymdeithas i feddwl bod popeth yn iawn os yw'r mwyafrif yn iawn. Ond cofiwch chi, mae crymns dyn ni wedi derbyn trwy gydol ein hanes. Briwsion wedi taflu'n ddiog i lawr trwy'r canrifoedd. A'r dorth ychydig yn fwy swmpus erbyn heddi wrth gwrs, ond... Jesus. Mae sbel gyda ni fynd. Yn blentyn, o'n i arfer gweddio am fod yn fachgen. Ar y pryd, o'n i ddim wir yn gwybod pam o'n i'n neud hwn. Ond dwi nawr yn gweld be oedd y ferch fach yna ddim. Y gwir yw, mae'n haws i fod yn fachgen. Ac o'n i, rywsut, wedi deall hynny ymhell cyn i mi allu geirio'r teimladau. Pethau digon diniwed oedden nhw ar y pryd, ond wedi gadael eu hôl yr un fath. Dyr ymlaen, boys! Bulldogs ar y cae! Na gyd oedd angen gweud cyn fod stampid o goesau main yn rhedeg i'r cae tu ôl i'r ysgol. Fi, Betan a'r boes, yn gwibio rhwng ein gilydd. Y gwynt yn troi'n wallt i mewn i un colwm mawr, brechu yn ymestyn o bob ongl i'n trio'n dal ni, a lawr â ni yn glec i'r ddear wrth i William o flwyddyn 5 ein dal ni. Yn dympath o faw ar y gwair yn chwerthu'n braf. Uh-oh, beth sy'n bet? Dangosodd hi'r twll enfawr oedd yn llewis ei chrys. Eith mam yn benwan. No way! Mae cae roundabout yn torri ei grys. Ond oedd rhaid oedd mam bet yn y cae dynghofio hiwmor y prynhawn hwnnw pan ddaeth hi'n casglu'n un tri o'r ysgol. Jesus, gath bet yn row. A phrygethodd ei mam am gymau mwy ladylike yn i'r holl ffordd adre. A geithon ni fyth gym arall o British Bulldogs. Blwyddyn 9, amser pan oedd cyrff y boes yn diogel o ddweilo estron, ond cyrff y merched fel petai nhw'n berchen i bawb. Byddwn ni'n cerdded o un dosbarth i'r llall, a chyn cael cyfle i sylwi bydd y cysgod wedi sleifio tu ôl i ni, wedyn slap. Bydd'r llaw estron yn tynnu'r strap yn bra yn ôl mor bell ag yr eithau, a nes ymlaen yn hoeled yr ysgol, oedd y marc coch ar ein cefna yn dist i neb, ond llyged ein hunan ar drych. Y tu ôl i ni fydde ffrwydrad o chwerthin, cymerydwyaeth o'i cyfoedion am chwarae joc mor ddoniol. Yeah. Nice one, boys. Hey! What the hell? Anna, ti'n iawn? Mae rhywun literally just tynnu sged fi lan a'i grabo fi. She's serious? Oh my god. Pwy? Sa'n gwybod. Sa'n gwybod pwy o fe. A dyna le oedden ni. Bron a llefen yng nghanol y dansflo. Yn gwybod bod y grwper yn ddiogel rhywle yn y môr o ddanswyr. Ac unwaith eto, doedd dim byd y gallwn ni wneud.
dim ond derbyn bod y noson wedi ddifetha gan ddyn. Fi'n sic o hyn. Fi'n sic o'r bocs ma. Sic o deimlo'n anweledig a jyst teimlo fel bod neb yn gwrando. Pawb ar cywilydd i esgus bod ein cymdeithas ni'n hafal ac mae cyd-ddigwyddiad trychinebus ond unigryw yw sexism. Pawb yn esgus fel bod o'r bloody bocs ma ddim hyd yn oed yma. Chi'n ei weld e nawr? Wel, croeso. Croeso i'r carchar clir sydd wedi bod yn crynhoi ein hawliau o fewn i'w furiau barus ers i fi'n benderfynu mai fel hyn oedd hi fod. Ydy'r holl beth yn chwythig o amlwg pan fyddwn ni'n dewis gweld? Felly dewch i ni beidio cael ein llyged rhagor. Er gweithaf cysur y tywyllwch. Dim nes bod pob darn o'r gwydr yma yn chwal wrth ein traed.